Buona notte va bene non lo so e c'è di essa a me ne va farlo guetare che non è che a aspe che ci si fa c'è l'altra ce lo fulino fa lo guetare un altro po' Toccalo, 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 toccalo Ce lo frulli Aspetta Aspetta che c'è questo cubo qua Aspetta C'è l'anemale Aspetta che c'è il cubo La capenata